Ih, dɣa Karim ad d-sfehmeɣ ass-agi, xaṭer llan wigad i yi-d-yettarun, llan wigad i yi-d-yettarun, da ssawaḍeɣ-asen akk sslam, wigad i yi-d-yettarun akk ama la page, ama le compte Facebook. Sniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ur yi-d-yeǧǧi ara un CD. Karim yesɛa, ad s-yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d un CD, yekfa, mais yeǧǧa-t-id bac ad yeffeɣ. Mačči ɣur-i nekkini. Yesɛa un CD. Fell-as yakan di tedwilt i s-nexdem en hommage. Aṭas i d-ihedṛen fell-as. Yesɛa un CD ad yeffeɣ. Yebɣa yexdem snat n tuɣac. Tin iɣaben, mbeɛd tinna anda akken s-yeqqar, tsuɣ titre-nni s taɣect tis snat. Mi ffɣent snat yakan, mačči ur ẓriɣ ara ma tmanya i mazal, ma 10 i yexdem, ttuɣ acḥal i d-yenna. Is tmanya i yexdem neɣ neɣ 10. Dagi ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ. Mazal tiyaḍ ara yeffɣen. Nekkini ayen i yi-d-yefka nekkini, ticnuyar netta, yefka-yi-d kan snat. Yefka-yi-d yiwet d nnefs, d nnefs, yexdem deg-s nnefs. Mi yi-tt-id-yefka, yenna-k a wlidi, ad tt-tkemmleḍ? Nniɣ-as a ccix, ur zmireɣ ara, ur lliɣ à la hauteur ad kemmleɣ. Taɣect-iw, nniɣ-as tebdiḍ, tebdiḍ axeddim ad t-kemmleɣ, d lḥaǧa iweɛren tagi. Nniɣ-as ur zmireɣ ara. Yenna-d non. Yenna-k a wlidi, yenna-k tu es capable, yenna-k fonce. D wigi d imeslayen i d-yenna. Kemmleɣ-as asmi d-yusa nemẓer, ɣriɣ-as-d akken i d acu i s-d-ɣriɣ. Nniɣ-as a ccix, tura kečč tenniḍ-d ad tt-kemmleɣ, taɣect-agi. Nniɣ-as ma yettarra d tajmilt i kečč. Ur yebɣi ara. Nekk a wlidi, nniɣ-as a wlidi, yenna-k ḍebber aqerru-k. Nniɣ-as nekk i k-bɣiɣ, yenna-k ihi, ḍebber aqerru-k. Donc ɣriɣ-as-d, yani, i s-kemmleɣ kulli, yekkes-iyi sin imeslayen. Yiwen umeslay. Mačči tlata, yiwen umeslay. Kkes-iyi yiwen wawal, wagi tekkseḍ. D awal-nni yecbeḥ. D acu-t? Ur zmireɣ ad d-iniɣ. Awal-nni, yelha wawal-nni. Xaṭer nekk dinna ttmeslayeɣ-d ɣef tudert-is. Mbeɛd mi s-nniɣ, mi d awal-nni ad tekkseḍ, awal yelha yenna-k ad tekkseḍ. Après yuɣal imuqel-iyi-d akkagi, netta yella très intelligent. Imuqel-iyi-d akkagi, imuqel, yeẓra belli ṣafi awal yelha, mbeɛd i d-iqqar, mbeɛd yessefhem-iyi-d. Ayen i d-yessefhem ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen i d-yenna, ad iqqim kan ar ɣur-i. Yessefhem-iyi-d acuɣer i d-yenna kkes awal-nni. Nniɣ-as a ccix, nniɣ-as, yani, mačči, yani, mi yi-d-tenniḍ akken kkes-it, iɣaḍ-iyi lḥal, nniɣ-as xaṭi. Nniɣ-as kečč i yeẓran, tenniḍ kkes-it ad t-kkseɣ. Yenna-d ata wa ɣer-k, nniɣ kkes win. Yeḥka-yi-d, nniɣ-as c'est bon. Alors yiwet n taɣect kfiɣ-tt ahan ad teffeɣ, tayeḍ yexdem-as un refrain. I yura d ayagi. Yura un refrain, tayeḍ ad kemmleɣ le texte. C'est une chanson, ixdem-itt f tayri. I tt-ixdem. Tina mazal ur tt-kmileɣ ara. Tagi atan tfuk ad teffeɣ. Asen-iniɣ i lɣaci, mačči l'album i d-yeǧǧa neɣ xemsa tuɣac neɣ setta neɣ deux chansons-agi yefka-yi-tent, tina kan nxedm-itent. Netta am akka, imi yemmut, bon, yemmut tura, nniɣ-as, isem-is Rebbi tura. Acu akka ara d-iniɣ ttuɣ. Yenna-k, ɣef la déclaration. Yenna-k awi-tt, nniɣ-as ur tt-ttawiɣ ara. Ad tt-déclarer f yisem n Karim. Yenna-as ad tt-déclarer akk ɣef yisem-is netta. Nniɣ-as ad tt-xedmeɣ nekk i yiman-iw, ad tt-déclarer ɣef yisem-ik, les droits-ik, kečč ayen ad t-akul, yenna-k xaṭi. D amennuɣ akka, yenna-k ad tt-déclarer ihi di sin yid-neɣ. Yenna-k di sin yid-neɣ. Nniɣ-as a ccix, nekk bɣiɣ d l'hommage, ad k-tt-xedmeɣ, ad taweḍ akken ilaq, les déclarations kečč, kulci kečč. Nniɣ-as nekk akka i Spanya. Ihi, nekk di sin yid-neɣ, nniɣ-as d'accord. Mbeɛd netta mi yemmut, wwḍeɣ yeɛfu Rebbi. Alors donc, Ad fell-as talwit. Gar yinaẓuren ur newwi ara azal-nsen asmi yella yedder. Je le redis, qqareɣ-t-id ɛinani, gar yinaẓuren armi d asmi yemmut i teẓra tezlit taqbaylit d acu i d-yefka. Aṭas i yeswa, exactement. Ama d ameslay, ama d lmusiqa, ad as-yeɛfu Rebbi. Alors, mbeɛd, après, Dda Muḥemmed Harun, daɣen netta yemmut, mi lliɣ di Marikan i d-ssawlen, justement, yemmut. Daɣ, iceggeɛ-iyi-d xalti taxedmit i d-iceggɛen une publication, yewwi-n ɣer ɣef 2 n ṣṣbeḥ sawleɣ, dinna d 2. Ḥesniɣ-as amek akka i yi-d-tceggɛeḍ akka, acu i yi-d-tceggɛeḍ akka, nniɣ-as, thelkeḍ, neɣ? Akka, bla, nekk d ṣṣeḥ. Nniɣ-as ameddakel n Karim yemmut. Ah, yenna-k yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, dɣa ad s-iniɣ i warraw-is-agi Rebbi yeǧǧa-d lbaraka. Nekkini mačči dagi i tmurt lliɣ bac ad ruḥeɣ, di Marikan i lliɣ. Ur ruḥeɣ ara, ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, dɣa ttsellimeɣ daɣen Kamal Mihubi, d ameddakel n Karim, daɣen ssawaḍeɣ-as sslam ula d netta. Ssawaḍeɣ-as sslam. Akken nella imar mi ruḥeɣ ɣer Karim, qqimeɣ dinna ɣur-s, akken i nella i tlata yid-neɣ. Mbeɛd, Muḥemmed, ma akka yemmut, nniɣ-as a wlidi, uqbel ad yemmet, nniɣ-as a wlidi, tura yeǧǧa-yi-d Karim taɣect-agi. Nniɣ-as nettat tella tmeṭṭut-is. Nniɣ-as i d-fkin l'autorisation, nniɣ-as ad t-déclarer, i twigdem i yellan. Yessawel-as yehḍer akid-s. Nniɣ-as non. Nniɣ-as a wlidi, ini-as ad tt-déclarer kan i yiman-is. Nniɣ-as nekk déjà, nniɣ-as nekk j'ai pas le droit de toucher les droits dagi di tmurt, dagi di tmurt-agi. Ad nesmekti tmurt n Fransa i tettili. Nettat, c'est une Française, d taṛumit. Taṛumit di tmurt n Fransa i tettili. Tenna-yas Karim, bon, Karim, ili k-ttnaɣ, d aya wi tt-fkiɣ-ak, nniɣ-as nekk xaṭi, ad tt-déclarer gma ɣef yisem-is, yuɣal nekk di sin, mbeɛd asmi yemmut, ur zmireɣ ara, c'est-à-dire, bon, les déclarations, mbeɛd après, ur zmireɣ ara ad tɛeddi, ulamek. Tettawi les droits, mbeɛd l'autorisation, ad k-d-ifken ulac. Ur s-qqaren ara, axaṭer tura nekkni, xedmeɣ tuɣac-agi timezwura. Xedmeɣ tuɣac-agi timezwura, déclarer paroles et musique i flan n wid i tent-ixedmen. Kkseɣ yiwet n taɣect dinna, déclarer-tt f yisem-iw. Llan lɛibad mačči d les chanteurs, i flan neɣ ma Dda Ḥmic, ssawaḍeɣ sslam, wigad yemmuten, ad sen-yeɛfu Rebbi. Muḥ Saɛid Fahem, ssawaḍeɣ sslam daɣ. Ur sɛiɣ ara lmacakil neɣ ḥaǧa. Mi lɣaci i ikecmen gar yiccer d uksum, belli nekkini amek les droits, les déclarés, la langue i d-iqqaren, est-ce que déclaré-ten, yeɛni, ifnanen-agi, ifnanen-agi tuɣac ur yi-d-nnin ara ccɣel am wagi. Wiyaḍ, yeɛni, atmaten-agi-nneɣ, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek kini tdéclariḍ, est-ce que ayɣer, yeɛni, d ccɣel-ik. Ur tetteɣ ara nekkini, anata idrimen n lɣaci nekkini, ur ttakireɣ ara nekkini. S azekka, sin atan, Karim, les droits ad heddren fell-i. Yeɛni, ɛla kulli ḥal, yeɛni, bon, am akken s-yenna Crif, ad s-yeɛfu Rebbi, ini-as amqessun d yir nsanar. Meɛna ad d-iniɣ axir akka tura. Belli tagi, taɣect-agi yefka-yi-tt, mi nekkini, ad t-id-sedduɣ. Ur tt-tteffreɣ ara, sin, voilà, snat n tuɣac ur tt-tteffreɣ ara. Ccix Karim Tizuyar, ad s-yerḥem Rebbi. Yerḥem, ad s-yeɛfu Rebbi. Necna-d seg wul i wid ifehmen lemtul, nenna-d azul i widak i d-isellen. Lɣurba tḍul, zzman fell-aneɣ yeggul, yeḥkem s lhul yal wa d acu i t-iceɣben. Lweḥc d ṭṭlam akken i d-ddukulen, rennun-d urfan i win yellan d amejruḥ. Lweḥc d ṭṭlam akken i d-ddukulen, rennun-d urfan i win yellan d amejruḥ. Ṣeɛben wussan a Sidi Ɛebderreḥman, serreḥ i yiberdan i win yebɣan ad iruḥ. Ṣeɛben wussan a Sidi Ɛebderreḥman, serreḥ i yiberdan i win yebɣan ad iruḥ. Necna-d seg wul i wid ifehmen lemtul, nenna-d azul i widak i d-isellen. Lɣurba tḍul, zzman fell-aneɣ yeggul, yeḥkem s lhul yal wa d acu i t-iceɣben. Aql-aɣ nxaq di lɣerba nerwa xemmem, nuyes leḥmeq dqiqa d iseggasen. Aql-aɣ nxaq di lɣerba nerwa xemmem, nuyes leḥmeq dqiqa d iseggasen. Nerɣa neḥreq nwala imi yeɛreq, yesder yeɣreq lbabur i ɣ-d-izegren. Nerɣa neḥreq nwala imi yeɛreq, yesder yeɣreq lbabur i ɣ-d-izegren. Necna-d seg wul i wid ifehmen lemtul, nenna-d azul i widak i d-isellen. Lɣurba tḍul, zzman fell-aneɣ yeggul, yeḥkem s lhul yal wa d acu i t-iceɣben. Ayen i d-necna sɛeddaɣ, ayen i d-ḥkiɣ d wayen yettḥussu wul. Ayen i d-necna d ayen akk i nesɛedda, ayen i d-neḥkiḍ d wayen yettḥussu wul. Meyyzeɣ dqiqa, ẓriɣ amek i tebda taqsiṭ, tekfa abrid mazal-it iḍul. Necna-d seg wul i wid ifehmen lemtul, nenna-d azul i widak i d-isellen. Lɣurba tḍul, zzman fell-aneɣ iggul, yeḥkem s ddhul, yenwa d acu i t-iceɣben. Necna-d seg wul i wid ifehmen lemtul, nenna-d azul i widak i d-isellen. Lɣurba tḍul, zzman fell-aneɣ iggul, yeḥkem s ddhul, yenwa d acu i t-iceɣben.